Shalom. Selamat hari Minggu di hita saluhutna. Ada orang so masuk kita tu bagasan kebaktian. Tak pesonang marohata perjulu mahita martang yang nahohom martang yang mahita. Amin. Tapuji ma Tuhata sian buka di nomor 112 ayat sada saat rodi ayat dulu. Mar hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni to di parbadia na tuma palangit dohot tanoon. Amen. Disuruh debatado anakna nagabe pardengganan taringo tu dosata, hamu waliak kadongan, molosongoni dihaholongi debata hita, ikut dohita masih haholongan sama hita. Haleluya. Martang yang mahita,
Ale Tuhan debata pargogona suhatu dosan, amanami na di banua gijang, mau lihat marohanami tuho, ala dilehko anakmu na sasadai tuhami, jala di paluahu hami sian gonggoman ni sibolis, hupangido hami tuho, saya ramoti hami di bagasan hatam, asa margogo hami jupa masa kasusaan dohot hagogotan, saya sama dosa nami dohot pangaleson nami di hatam nabadiai, saya parbadiai marohanami marhite-hite terdim, jala pamasuk mahami tuhanguluan sogot, asa pujon nami hodisi rodi saleleng nilelengna, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tapuji Tuhan ta marede mahita. Tangi kamu ma patik ni debata di mingguta sadarion, ima sian patik patuluhon dohot lapatanna, songonom ma didok disi, patik patuluhon, dang jadi dohonon guar ni debata yang go soture dalanna, yang go ayuhona uhumma dosogot aka namarsineang di guarna, dia do lapatan ni odo, ikut dihabiari rohata debata, jala ikon holong rohata di ibana, asa unak kita olo mamurai manang manolon-nolon, manang marujar-rujaran narwa, manang mangasi marhite goar ni debata, ay dinatar sosak dohot ditangiang, dohot dipuji-puji do si dohonon guar ni debata, ido saatna atong rap magido gogo mahita mangulahon naho bar tupatiki. Ale Tuhan debata, sai pargogoi mahami, mangulahon naho bar tupatikmi. Amen. Tapuji Tuhan ta marede mahita. Masih manusia
Tato potima dosa tanda godangi tu adupan debata martang yang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di Banua Gijang. Hodo na patupaon hasesan di dosa di hami halak na dangolon. Mar hite-hite anak haholongan ni roham. Say asima roham di hami akan mangarsak ko dosa nami. Say sahapi ma tu bagasan rohanami hasesani dosa nami i. Lehon matu hami toddim na badiai. Asa unang ganggu rohanami di asini roham. Alai asa hot rohanami marhapor siaun. Lahu manggotapun nasa dosa dohot rohapor tibion. Asa hupasat hami diri nami tuho. Gabe pelian na mangolu jalan abadia. Mar hite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-bagan debata taringo tu hasesan dusatta. Songonodo hatani Jehovah. Unak ko mabiar ayahudo siduluhokko. Nungapola hujau guarmu. Ahudo napunaho. Hasangapo ma di debatana di Gijang. Amin. Tapuji Tuhata marede mahita. Turpu epistel di Minggu Tasadarion, Imasian Pesalmen bidu 42, Mamuka Mesian ayat sada sahat rodi 12, Asata jahama marsika soring hami mana parjolo, laos diadna parpudian non, rap mahita asa luhutna. Edde si podaon sian akka anak ni sikora. Mauas dotor diku di debata na mangului, adigape tolhas ahu asahuida bohini debata. Molo sapalamar ningot audisi, jadi usema huilala rohaku di bagasan, nauduri au najolo rap dohot akka natorop, manopot bagas ni debata, huhut marsuara olop-olop, dohot puji-pujian, rap dohot akka nalaho marari raya. Tukidoro hakku di bagasan di baheni, marningot doahu diho sian luat martopihon Jordan, doh sian Hermon, sian dolok misar. Alai di perbaga-baga Jahoba do asini rohana arian, borngipe saya mamuji jala martangi yang doahu tu debata nihangolu aku. Nunga magopuhian holi-holiku, lam diisai akamusukku doahu, ay di perdati nasida do ganu pare madok tuahu, di dia do debatam rap mahita di ayat 12, buasa saya tukiho aleto diku, jala buasa saya rusak ho di bagasan ahu, haposima debata,
Aisana pujiok kudope ibana, hatuau ni bohiku jala debataku. Ido sahatna, mertua ma natu mangion hatan di debata, jala naum peopsa. Amin. Ta puji Tuhata marede mahita. Tidak kumaha porseotai songonani hatindak koni dongata sadok portibion rap mahita madok au porsea di debata Jahoba ido ama pargogo na suatu dosan na tumapalangi do tano au porsea di Yesus Kristus anak debata Jahoba na sasadai imana tinubuan si Maria na gabe-gabean sato di parbadia adorang sohaboboan Ido Tuhata na tumaon na bernit, di panghuman ni Silatus, namate tarpajal do ibana di hao punar silang, na tuat tubana toru dung ditanom, na mulak mangolo di hari patuluhon, nama naik tu surgo, lau hudul tu siamun debata Jahoba, amanai pargogo na suatu dosani, di siba ibana tanoon, manguhumi halat na mangolu dohot namate, au porsea, tor di perbadia jala adong sada huria nabadia huria hatopan yala Kristen akan nabadia dohot dia san dosa dohot dihatai namadok mulak mangul sogut daging ni halak naung mate dohot dia nguluan na sora suda amen. Tabegema kor inahanna duksi pulian non diuduti dohot kor ina Debora.
Tabege matiting na masa doh si pamasaon di huriatta di bagasan saminggon. Salam, selamat hari Minggu ma dihita saluhutna. Tapayhut-ihut matiting nama ragam Minggu 22 Juni 2025. Naparjolo Goarni Minggu. Goarni Minggu ta sadarion ima Minggu naparjolo dung Trinitatis lapatana situlu sadaon ni debata. Topik Minggu ditaluhon Yesus tondi najahat. Napaduahon kelompok kor tupar mingguon tanggal 20 Juni 2025 naparjolo pukul 7.30 WIB ina Hanna, ina Deborah, ina Kamis. Pukul 10 ina Esther gabungan ama. Pukul 10 pitu remaja naposo. Napatoluhon ibadah minggu pukul 7.30 WIB di tanggal 20 Juni 2025 nanengro kita memakai bahasa Indonesia. Opat amplop resot. Di minggu sadarion patupotado papungo amplop resot tapatupamai di pelean napaduahon. 5. Pasahat ulos turuas nama rumur 70 tahun. Di hari Minggu tan sadarion di kebaktian pukul 10 WIB dong sipul majahatiting patupaon ni huriata do pasahat ulos turuas ni huria ima inang M Niteli Lumban Tobing umur 73 tahun tubuh 20 Juni 1952 Sian sektor Galatia. B. Inang Rotua Simorangkir umur 70 tahun tubuh 21 Juni 1946 Sian sektor Efesus. Di hari Minggu tanggal 20 Juni 2025 nanaing roon patupon ni huriata do pasahat ulos turuas ni huria Esmin Munte umur 75 tahun tubuh 26 Juni 1950 Sian sektor Korintus. Napaonopon pertangyangan sektor. Selasa 24 Juni 2025 sektor Judea keluarga IR Nenggolan Boru Damanik Kanaan, J Pak-Paan Boru Sinaga, Efesus, J Butar-Butar, ST Boru Simanukalit, Galatia, M Panjaitan Boru Manurung. Rabu 25 Juni 2025, Philadelphia, J Siagian Boru Siahan, Rabu keluarga C Barimbing Boru Pardede. Betania keluarga B Manik Boru Simanjuntak sekalian Mangapuli. Roma keluarga J Situmorang Boru Simamora. Nasaret keluarga Nyonya A Simarmata Boru Tambunan. Kolose keluarga H Simanjuntak Boru Banjarnahor. Bethlehem keluarga A Manulang Boru Munte. Sabtu 28 Juni 2025 sektor Filipi dibagasni keluarga MP Sirait Boru Sitio. Alamat dohot tempat Boema Taida di Warta Naadong di Hitaganup napapituhon dana nasorang. Di hari Selasa 10 Juni 2025 nasalpu di basa-basa tuhata dosa dadak dana boru di keluarga A Rumah Butar Boru Sinambela Sian sektor Efesus ipas dodak danaki suang soni nang natorasna. Walu retreat naposo bulung di hari Jumat
1 Sabtu 27 Juni 2025 nanaingro di Patu Pado Retreat Naposo Bulung di Puncak Bogor Pilaski sia amplop sagu hati tu situa pensiun. Di hari Minggu tanggal 20 sia nanaingro on Patu Paut Tado Papungu amplop sagu hati tu situa pensiun Ima Amang situa J Malau Nasian sektor Epesus. Titing Marbagas, titing Paduahon, Neng Majalo Pasu-Pasu Pardongan Sari Pioma, Richard Hasibuan sarjana olahraga, anak Nihala Amata situa Nelson Hasibuan, tubuh Nihala Inata Mentiar Boru Manalu, alamat Simanosor Tonga, Kecamatan Saipar, Dolok Hole, Kabupaten Tapanuli Selatan, Provinsi Sumatera Utara, Huria Gereja Kristen Protestan Angkola, Simanosor Tonga, Resort Simanosar. Dohot Oroana, Ade Anapadus Nopianti Manulang, sarjana olahraga, Boru Nihala Amata, situa Obesli Simanulang, tubuh Nihala Inata, Lamria Boru Napitupulu, alamat Komplek RRI Jalan Pemancar Raya RT 03 RW 01 nomor 20 sia Huria HKBP Cimanggis Resort Cimanggis Sektor Betania. Tar pasu-pasu di hari Rabu 25 Juni 2025 di Gereja Kristen Protestan Angkola, Simanosor Tonga, Resort Simanosor. 10 sada pengadaan inventaris motor. Hombar tudos niroha di sermon parhalado disakapi huriatado pengadaan kendaraan 2 unit sepeda motor lau mendukung pelayanan ni huriata marningot kondisi keuangan ni huriata naso memungkinkan dope manggoki danai. Gabe di Patu Pama marhite penggalangan dana secara sukarela na nihobasan di tim pengadaan kendaraan inventaris Ima Parartaon, Sekretaris Bendahara Dohot Tolu Dewan Koinonia Marturia Diakonia. Domutusima Hupangido Hamid Tuhuhita Sahuria Asatung Rade Marohata manupaki pendanaan ni pengadaan kendaraan ni Sian Nasa Ias Dohot Las Niroha di pasahat madukungan danai tu tim manang tu parhalado di sektor B. Anggiat boy humatop tarpapungu danai laus marhiteon ma hupaboton hami nasadana na masuk tu pengadaan kendaraan ni titik konon nama di Ganup Minggu. Sapuluh dua Torop ni ruas mandohoti parmingguan tanggal 15 Juni 2025 siaratus 20 halak. 10 tolu ruas nama ulang tahun. Ulang tahun kelahiran ono 12 halak. Ulang tahun pernikahan 10 sia keluarga. Padita dohot parhalado HKBP Cimanggis pasahaton selamat ulang tahun kelahiran dohot pernikahan periode tanggal 20 tolu sahat 20 sia Juni 2025. Hatani debatan apa sikopon lasni rohamuna tar surat di Jesaya 46 ayat 4. Sahat rodi hatu tuamu sai toktong doau jala rodi na ubanon sai audo mangusung hamu. Audo mabahesa na sai laon, audo mangopa, audo mangabing jala au paluaon nuaing. Saplopat pelian iuran diakoni sosial huria. Torop napasahaton pelian iuran diakoni sosial huria di bagasan mingguon 12 kakak gudangna 7.300.000 rupiah. 15 pelian bulanan manang tahunan. Torop napasahaton pelian bulanan manang tahunan di bagasan mingguon 10 sadakaka gudangna 3.480.000 rupiah. Mau lihat tema di pasahat huriata tu sudah ruas naung pasahaton
Pelian bulanan dohot iuran diakoni sosial sahat tu bulan Juni 2025. Tuakan sopa sahato dope taingot ma amang inang makarikoton pasahatosa ganup bulan tuhuria marhite parhalado sektor tabi. Saplonom keuangan huria. Huria 14.271.150 rupiah. Pembangunan 1.888.700 rupiah. Sentralisasi Manang Pusat 9.797.150 rupiah. Jumlah 25.957.000 rupiah. Molotung adong pilihan naso tercatat manang salah redaksi aka piliani asa dihubungi matu parhalado radedo hami padenggaton songoni matiting namasa dohot si pamasahon di tonga-tonga ni huriata saya di pasu-pasu tuhata mapeliani bayan sangap di goarna. Amin. Sonari hujo hamima inang M niteli lumban tobing dohot inang rotua boru simorangkir 7 lemahamu inang. Jadi di hamuna inang boru tobing na di tanggal 20 kono 70 tahun doho di inang boru simorakir natuari dope tanggal 20 sada kono 70 tahun. Huriata hake beci manggis pasahaton selamat ulang tahun ma di hamuna inang. Sai ditabe Tuhan ma di hamu gugu dohot lasni roha. Diha tua munon totong boi laho mangodihon sudi paparamuna doho mangodiho kurion asalam tu dengganna lam tu ulina. Asa di bagasa tikion dalam nihuriata manangnya kok kamu neng pasahaton uluson tu inang hamuna duan waeng nong jongjong dison. Sian lasni rohani huriai pasahatosa dohot pangidoan asanggiat ditikina muse Tuhani manguluson ulus hamonangani di hamuinang ditikini nong binuhul ni Tuhata. Hata ni tibatado di pangukapon tulu ayat 5 nama dok. Saya songonima ulus sonoton abit nasaksaki tuaka namonangi. Nasotu pabe sesauku guarmu sian buku hangoluani. Hati dakonokku do guarmu dijolo ni damang dohot dijolo ni suruh-suruan. Asan waing pasahaton nami mauluson songoni doknya kahatanyo putama ador haduka togu-togu ni lobu ador hatiti togu-togu ni horbo. Penggeng saur matua mahamu manugu-nugu pahopu say sahak ma marnini marnono. Eme sita batua ma parlinggoman ni siboro. Debatado silehot tua sudi mahitaon di parorot. Asa sahat sahani solu saha matubotean. Sudah hita liling mangulu, saya sahak ma tupang gabian, horas mahita.
tau dutima acara tamu saya marhide tekor sian ama shalom.
Puji Tuhata, sian nomor 20 dot udutna, las disomaita, papungupulian sada A dot sada B. Dameni debatana sumurung sian saluhut naroha.
Imana mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horasma di tasalhutna. Di minggu sadario neng tajaha hatani debatana tersurat di Evangelium Lukas bidualu ayat 20 nomor di ayat 30 sia sinodangan ni topik minggu di taluhon Yesus najahat. Tapi huti-hut mah hujahaho di tengah-tengah tasongonom mah baritana di si. Marlayar nasida tu luat Gadara, todokon ni luat Galilea. Asa dung tardarat ibana, dapok sama sada halak isini hutai partod di nahodar. Nunga nania leleng nadang olo be marabit, jaladang olo mian dijabu, dia kapar badda ado ibana. Alai disidi ida Yesus, mangangguhi ibana manukap di jolona, jalagogo masuarana madok, marhua ho tuau Yesus, anak ni debata nasun tibul, huelek-elek ho unang aho arsahi. Ai di doko Yesus do todina hodari ruar sia jolmai, nunga jok-jok disoroi ibana, gabe diratei jala dibeakon halak ibana laho mangaramoti. Alai dirapui todi ido akka ihoti, jala dihida-hida ibana tu halongonan. Disukun Yesus ma ibana, ai ise guarmu, gabe didok ma, lo sado guarhu. Ai torop do todi najahat sorang tu ibana. Laos dieleh-elek nasida ibana, unang dipaksa nasida turun tu banua toru. Alai adong madisi di robeani babi sapunguan nabalga nama japali. Gabe dipangido asa diloas nasida mamongoti akai. Jadi dioloi ma. Gabe ruar matod di najahati sian jolmai. Dibongoti ma akka babii. Jadi merbubur ma nasapunguan babii sian rura tu tao. Laos mate mogap. Alai dung diida akka parmahani namasai, maporus manasida, dibaritahom may dihuta, dohot di akka ladang. Gabe ruar manasida marnida naung masai, didapoton ma Yesus, jadi jupang nasida ma halak najahati, marabit jala marroha, hudul di labung pat ni Yesus, jadi hatahutan ma nasida. Alai akka namarnida saido pabuahon tu nasida, pangalahon ni hama malum ni nasinorangan ni akka toddi nahodari. Jadi dieleh-elek saluhut pangisi ni luat humaliang Gadara maibana, asa sumurut sian nasida, ai biahaton situtu nasida, laos bongot tu parau maibana laho mulak, dieleh-elek halak nati nadikon ni toddi najahati do ibana, naing donganan na ibana nian, alai di palau do ibana nin nama. Muli maho tu jabum, pajojor masaluhut na binahen ni debata tuho. Jadi lahodo ibana, dibaritahon ma disadok hutai, nasa na binahen ni Yesus tu ibana. Ido yanggo sahatna. Aka amang doh tamu inang liturgi na parjolo na hapi nasaha ni guru sekolah minggu tu iba tidak danak aladang sekolah dope ima liturgi na madok ditadaho do Yesus au hutadado. Boasa rikoti di pasahat to kada danak naujui ala omma nagabe dasor ni haporsiaon ni ibana dohot pangihutonon na di Tuhan Yesus Kristus. Alani iko takas parjolo di pasukut tu ibana ditadahodo Yesusi dungi alusan nama hutad. Molo hamu tadamu do Yesusi kan. Tadahiyad do manang tada Soekarno. Tada buhado. Tadahian. Ala molo tadok do tada Soekarno ngataluhita tutod dinahodaron. Ai ditod dinahodari itadai mana do Yesusi anak ni debata natumibul. Dia adalah anak Allah yang maha tinggi. Setan-setan itu tahu, setan-setan itu mengenal siapa Yesus.
Maka kalau kita tidak mengenali Yesus dengan sungguh-sungguh, kita kalah dengan setan-setan ini yang tahu betul bahwa Yesus itu adalah sungguh anak Allah. Dia adalah yang maha tinggi. Taihutom apakah tidak konon ni si Lukas Josia bukon. Molo marhite si Lukas ia Jesusi anak ni debata nama buan haluaon tu akana pogos doho tu akana dipabali. Jadi Lukas menyaksikan bahwa Yesus Kristus itu adalah juru selamat yang membawa keselamatan kepada orang-orang miskin dan kepada orang-orang yang dipinggirkan. Alanisian Evangelium Lukas Sodo muncul hata outreach, menjangkau orang-orang yang tak terjangkau. Jadi pelayanan nih pakobasion nih Tuhan Yesusi ngasah tu si dakolan makobasi natarida di joloni mata be manang di akainganan nasomal be alai dohot wakana sotardungdung outreach menjangkau yang tak terjangkau songonima di patadahon Tuhan Yesus Kristus alai memang mulai sian hasos orangna sahatu peristiwa dididi ibana dididi si Yohanes disipe godang do kesaksian nama dok bahwa Yesus itu sungguh adalah anak Allah. Secara khusus ketika dia dibaptiskan oleh Yohanes, disidung dididi ibana, adong do suara sian langit nama dok, hodo anakku haholongani, lomodo rohaku diho. Di Lukas 3 ayat 22. Hatani debatado on na manitikon, memproklamirkan bahwa dia Yesus itu adalah sungguh anak Allah dan dia berkenan di hadapan Tuhan Allah. Akamang inang laho tumakas manada Yesus sebagai anak ni debata na suntimbulomma. Tabereng majo peristiwa sahalak partod dinahodar di palua Tuhan Yesus. Di tiki mardarat Tuhan Yesus sahat tu luat gadara hola turun nasi dasian parawi di dok pitor adong sada bawa nasi nonggopan ni tod di nahodar Roma dapoton Tuhan Yesus hati hai di sita bereng sahalak partod di nahodar naro tu Yesusi dang mabiyaribana majonokon Tuhan Yesus Kristus alai dohot barani do ibana laho majonohi Tuhani dohot pasahaton aka pangidoanna ido bain naka manginang jojo di doktu hita waspadalah bahwa iblis atau setan kepada Yesus saja dia tidak takut apalagi kepada kita. Di setiap tempat dia bisa menggodamu, merasukimu dan menguasai hidupmu. Bahkan di tongani garejope boido todinaho dari roh na menguasai rohata, menguasai pikirata dohot parrohaut taganuk marsada-sada ido bain na seolo adong barita binigi marminggu jolmai tu gereja hola mula ibana mago heponna mago hepengna ala ternyata olo do masuk todinaho dari nang tubagas coro marminggu ibadah idaon alai dikuasai todinaho dari ibana hola dibereng ibana dong anai dompet na songon na buka pas papungu pilih tujulu bagi kesempatan ibana di loas ibana todinaho dari menguasai ibana nau jorbut atari pa masuk tangan na tu kantong piliani dungi dia huti ibana musitu ibana mungkin ala dibagas joro ope boy do ka manginang todinaho dari mangula haru pajupang tu Yesus seolah-olah tanpa bersalah do ibana dipajonok dirina tu Tuhan Yesus ido nanaking diturpuk tay alani ido waspadalah jamok ma nuaing pe di gerejaon boy do roto dinaho dari mangganggu roham do pikiranmu mabuat melayang-layang nuaing pikiran tay itu dia manang na di dia di luaran ujung nadang masuk behata ni debata waktu itu waspadalah karena dia sanggup melakukan semuanya itu. Akamang inang haroro ni partod dinaho dari tu Yesus na mangelehele do iba. Mangelehele kaha partod dinaho dari mangelehele asa unang nian di bain Tuhan Yesus ibana tu banuatoru manang
Adong pangiduan na di ayat 20 walui na kaningan idok ibana marhua ho tuau Jesus anak ni debata na sun timbul welek-elek ko unangau arsahi. Di boto ibana do dau gumogo Jesus isya dirina alahai tok dong do di bagasan kesadaran ni ibana madok unang arsahiaw. Dang nagabi menyerahi ibana ale tong do sahirana diasak ko guguna adong di ibanai imanang taida diturbuhin kaningani nabinahen ni partod di nahodari nama jauh doho namangelek Jesus dang si bawai alai tod di nahodar na merasuki si bawai do. Setan-setan itu yang menemui Yesus, setan-setan itu yang meminta kepada Yesus, bukan si pria yang dirasuki oleh setan-setan itu. Ditiki disukun Yesus ibana ise guarmo pitor dialusi setan-setan itu idok ibana loksa atau legion mau lihat atau film bigu-bigu mau adong ro ahado guarne pastor manang padita nanaing pakaluarhon setani kan itu risuku di mana? Siapa namamu ini? Isuku do setani. Ala setan mulai dok guarnai itu merasa direndahkan do ibana ujung namaila keluar. Ido baina molo disuku Yesus pe alangai boto molo igorahonan non guarnai itu maila do isumurut. Alai molo halak bata bakol ijo guardang lani kan? Dang na alani i. Kabakol doro halak batak di jauh guarna dang supam igwar-gwari hoin na dotong asing doi ala ni adab doi ala yang goon memang melo di pengusiran di ilmu okultisme pengusiran setan saya disukut doi seguar munin na tu nama rasuki dungi didok manongan di dalam nama Allah Bapa Putra dan Roh Kudus aku usir kau setan ibama guarni ibana dungi tormeila doi ibana sa sumurut siani ditiki dituku Tuhan Yesus isi do guarmu loksa do guar huin naibana loksa atau legion itu adalah persekutuan atau perhimpunan tentara yang bisa terdiri dari 6.000 prajurit doho padohana asing na merasuki si bawai dan sada setan ada legion banyak sekali 6.000 setan berkumpul di dalam satu manusia. Mungkinkah? Mungkin karena itu adalah roh. Alani ido tajamot to diriton. Dihita penaboi bongok doaka todi nahodar nabi nuan ni hamajon di zamanon. Dakolasada 2 tolu ribuan bisa. Todi konsumerisme, todi individualisme, todi nahola memikiri diri nasa diri, todi hedonisme. Dohot lanna asing dope todi nabi nuan di zamanon. Boy doi merasuki hita ganduk marsada-sada alani i jamot jala hebat do legionon setan-setan yang jumlahnya 6.000 ini seolah-olah gampang diarahkan dan dikendalikan ala holan idok nak kaningan holan idok andongan tu babi mahamulaun ini tersali serentak lau do nasida si 6.000 setan ini jadi seolah-olah dapat dipantau saya tapi bodoh yatur imahibana yatur ibana itor olo ibana keluar si 6.000 dan adong nasako nang gusada bidi si bawai dan adong bina tinggal langsung keluar sudah jadi ada 6.000 setan yang menguasai si pria itu ido bana guguhian ibana iratei do ibana dibeakod do ibana alai didok nakin disi diropui do ratei dihancurkan itu rantai dangadong benabui mangotapi dohot na membatasi iban ido bana say dihalongonan ibana tinggal bahkan berteriak-teriak ibana dang iboto ila alani legionodo jadi biasanya memang orang yang kerasukan tenaganya akan lebih kuat jadi mulu wingot tiki di kampus tiki bapak asrama iba olo dotong bigu-bigu mahasiswi nase maranganangani nase hurang vitamini daw kan segale-gale akai do namurai songgopi jengehe anak buru Astri ang apa namanya Astri asrama putri
kerasukan malam, ijo bapak asrama, iba tiki baru dope bapak asrama, aku pun tertubigu ibe pajupak ko ni naroha do tikini. Tulu hami pihak asrama ro, bawa do tulusa ditiup, ijo hami do asrama putra opat talak meniup, ditiup tanganna, ditiup si majojakna, ditiup si majujung. Boy malua, itu nyata, mergogo iban habi parupud. Boy tialo ibana hami adong lu bisen walu hal. Ngai ijongkor-jongkor hami pas may julune yaw jongjong sonon. Inay mana musema. Awas. Opung itu mau lewat inay mana. Bah, opung mana ini? Uber itu pudi lang adong agupung na dia do na yang narak dosang. Alay upagugo tangyaku. Martangi yang sudah di sini ujung na mula sadiri do iban. Memang orang yang kerasukan akan lebih memiliki kuasa atau tenaga yang lebih kuat. Ido bain nabui diropui ibana rattenai dohot na dibiakoni di simajojaknai. Alani ido akamanginang dohot jepek dohonon setan punya kuasa, tetapi dia bukan maha kuasa. Benar setan punya kuasa. Bodi bana pamalupo boy. Ido bana molelah hamu tu datu. Oh na mereng do silang nyopung na ipading kamu silang nai malum. Adong do kuasana adong manarik rohata saporsea. Aneng hato pamamora bah salah carjo sakaun. Boy, lauham tu gunungan. Dungi itawar Roma. Boy do hato mamora, boy. Dia punya kuasa, tapi ingat dia tidak maha kuasa. Allah na maha kuasa, holan Tuhan Yesus Kristus do. Harus setani tahu tado maradopon Tuhan Yesus. Setan-setan na onom ribui tahu tado maradopon sahalak Tuhan Yesus. Karena dia juga tahu dan mengenal Yesuslah yang maha kuasa, walau mereka memiliki kuasa. Aka amang inang ditiki mangelehelek setan itu Yesus. Odo na unikna dielehelek setani Yesus. Unang arsahiyawinin na yoloy Jesus do? Yoloy Jesus do? Yoloy do na nakaning da. Aidang gabi di luas Jesus ido na sida masuk tu sekumpulan babi-babi. Jadi permintaan setan itu dipenuhi Tuhan Yesus. Yang mau saya tegaskan begini, masa kita kalah anak-anaknya meminta kepada dia? Setan saja meminta mau diberikan, apalagi kita anak-anaknya. Alani unang bakol roham mangido tutuhani, unang macadi ho mangido ho pangidoam tutuhani. Ay harus setani dalam tanda kutip akamanginang di pasaha Tuhanido na pinangidon. Asa unang itorsongoni ibana disiksa alay diloas na sida masuk tu sapunguan ni pinahani manang babii dioloi Tuhan Yesus Kristus. Oleh karena itu kamu adalah anak-anak Allah, mintalah permintaanmu kepadanya, minta permohonanmu kepadanya. Dia sanggup mengiyakannya, dia sanggup menyatakan apapun yang kita rindukan itu. Molos setan-setani olo mangelehelek Yesus hitape unang mailahamu elehelek kamu tu hatai disudia kasihol ni rohamuna disudia akka pangiduamuna. Bahwa dioloi Yesus pangiduan ni setani alanga di ida adong pengakuan ni setani maradopon Tuhan Yesus. Jala anggota hatai selalu terbuka, dia melimpah dengan pengampunan sehingga dia memberikan permintaan itu. Unang talu, unang hatinggalan sianak setan-setani pangidoma pangiduam tutu hatai. Sian peristiwaon adong matuluh pokok penting nanang odol honon di tonga-tongata di bagasan minggu sadaryo. Na perjolo huaso ni Jesusi absolut. Na paduahon huaso ni Jesusi paluahon. Jalan apa tuluhon huaso ni Tuhan Jesusi paibaruhon manang mentransformasi nguluta. Taida masada-sada na perjolo huaso ni Tuhan Yesusi absolut. Kuasa Yesus absolut. Absolut itu artinya sempurna, tidak bergantung kepada apapun, mutlak. Jadi kuasa Tuhan Yesus mutlak atas segala sesuatu, atas alam semesta, ibana do nama nopon.
Langit doho bumi doho nasai sina. Ibana do namar huaso dison. Bahkan atas kematian atau maut sekalipun, ngaita luhun Yesus hamatian. Ido ubain atau halak Kristen dan habiaran ni ibana be hamatiani. Maut tidak lagi menjadi perkara yang sulit karena itu sudah ditaklukkan oleh Tuhan Yesus Kristus. Marhuaso do ibana atas sude hama malum ni manang sahih dia pe. Dia punya kuasa atas kesembuhan penyakit apapun, penyakit yang tidak dikenal orang atau manusia pun Tuhan sanggup menyembuhkan. Dia punya kuasa atas itu. Dia juga punya kuasa atas pengampunan. Sehebat apapun atau sejauh apapun kita melangkah menjauh daripadanya, dia tetap punya kuasa mampu mengampuni kita, menerima kita sebagaimana kita adanya. Dan dia punya kuasa atas segala pemerintahan sebab dia di atas segala-galanya. Kuasa Yesus adalah absolut, mengatasi segala sesuatu. Ido baina didok Tuhan Yesus sendiri naung jinaloni ibana huaso na digijang doho na di banua tongon. Di Matius 20 ayat 10 didok Tuhan Yesus nung ngasahat tuau nasa huaso na di banua gijang dohot na di tanoon. Segala kuasa di surga dan di bumi kepadaku telah diberikan. Napa duahon kuasa Yesus, kuasa ni Tuhan Yesus paluahon. Kuasa Yesus menyelamatkan. Yesus Mesias, Mesias arti katanya Savior, penyelamat. Memang tugasnya adalah menyelamatkan. Yesus datang ke dunia ini sebagai Mesias adalah untuk menyelamatkan kita semuanya. Paluahon hita saluhna sia sude belenggu, sia sude nanaeng mangagohon ngulut taganu marsada-sada. Bahkan molo taringo tu haluaon, keselamatan satu manusia itu jauh lebih berharga bagi Tuhan Yesus dari materi sebanyak apapun. Keselamatan satu orang itu sangat berharga. Molo taida dison adong sapunguan babi ninna tusido disuruh lao todina hodari. Di Injil Markus jumlah babi itu ada 2000 babi. Sedang majapal din. Menurut hali-hali hom majuate 2000 babi. Pargahu doh bae no 5 juta sada. Pargahu do nasai. Nebal garotong. Oh iya. Tu pesta-pesta ujuk matong. Hera-hera nasai mah bilang-bilang anda kau salah maka kalkulator ya udah. Ayo pakai kalkulator do beso bobe maretong be. 2000 kali 5 juta. Nasai mah bilangan ganti dari satu nyawa manusia. Akama nginang molohita di daerah agraris di huta teh badang dohonon beternak pinahanon baharoruan di pasu-pasu don. Boy do penjualan ni pinahan lau pasikolah honiba. Boy do penjualan ni pinahan patureho jabu. Boy do penjualan ni pinahan ba molo neng marhasohota nak kaya nakonna. Artinya ini sumber berkat, bahkan babi itu menjadi tabungan masa depan bagi orang tua kita dulu. Ido bana umar gado osyak kita najol. Ola mula siya ladang nga babi na do. Iba soy sukun. Ngay paridi ho babi ina iba soy sukun. Ngay laklasi ho ahani babi ado ibain do ahado guarnita he. Asa las babi ibain apa namanya? Bara. Igala-galah ya pinay. Habi iba ngaling-ngalian do. Alay-alani sinakaningani do. Itu adalah tabungan masa depan. Dia berharga untuk meningkatkan ekonomi masyarakat atau ekonomi keluarga. Alani manusian bidang ekonomi dohono tama. Masa Yesus enggak tahu bahwa ini adalah sumber pendapatan mereka? 2000 babi medebu tu tahu itu danawi laos mate 10 M jalo habis. Patas ma aka parmahani itu mula dua laki ipat orang nama saya gabi mabiar halahi ala pikiran ni nasida ekonomi do pikiran ni Yesus haluau do. Biarlah semua materi ini hilang, tapi satu nyawa ini harus selamat.
Hati hai di halak Yahudi mengikutkan hukum ni Musa, babi itu haram. Ala itu magot do dinasida 2000 na haramon marti bakus sada nabi gubegoni. Ido baina gabi mangamu do nasida tu Tuhan Yesus idok lau mahosianoninna. Mereka mengusir Yesus, mereka khawatir nanti makin banyak lagi kerugian yang diperbuat oleh Yesus. Bagi mereka ya sudahlah, satu orang itu di pekuburan karena dia kerasukan setan, ya nggak apa-apa. Yang penting ekonomi kami aman. Itu cara berpikir mereka, yang kemungkinan besar juga merupakan cara berpikir kita. Allah yang gotu hatai daung haluau taido narumikot sian saluhut nai materi naginohan sinakaningani na adong di humalia kita. Akamang inang sahalinai bagi Tuhan keselamatan itu paling penting, paling berharga. Maradu mate ibana di haupinar sila. Asal ma mangulu hita, asal ma malua hita. Dia rela mati di kayu salib supaya kita hidup, supaya kita selamat. Karena bagi dia keselamatan kita, hidup kita jauh lebih berharga, jauh lebih penting dari semuanya itu. Oleh karena itulah, marilah kita hendaknya senantiasa datang dan merindu bertemu dengan Tuhan. Maka lungut to Jehovah di tonga-tonga ni ngulutang. Iro nakinahinya tidak kon ni epistel tai parpesalmeni say dihalungut to ni bana Jehovah. Songon pakalungut to ni ursa diguluan ninna nak ni pesalmen 42. Bagaikan rusa yang haus akan air. Songoni makerinduan dohot pakalungut to ni parpesalmen maradopon Tuhani. Ala di boto ibana molo dituhani haluaun ni parpesalmenido umarga rumikot. Jala di dok ibana nonon dipakat tidak konon di pesalmen 27 sada do nahu pangidohos ya Jehovah sai ido hulului naing mia nau di bagasan joro ni Jehovah salileng manguluau. Adong kerinduan asa saya rotu bagas joroi, adong kerinduan asa saya pajupang doho Tuhani. Ala di boto ibana di ngulu ni Tuhani bohama asa malua hita, bohama asa mangulu hita. Tahasi holim husuku di pertangyangan rugi do di hilalahamu molosorohamu marminggu. Adong do nama dok rugi amang. Rugi do hamu molosoma begi jabita di pertangyangan, adong mangalusi rugi amang. Molo dialusi do pe rugi berarti dihalungut to nibana do Jehovah. Nah memang membayani bana prioritas di tonga-tonga ni pangulahonon doho pabahenan ni Tuhan Jehovah. Mului basian dana saya ni hasiholad do hari Minggu, saya ni hasiholad do lautu gareja. Memang tidak dana dang alani rosuni parsaurani bado Tuhani, alani hepeng do alani sepanganod. Molo lau hosikola Minggu dapat uang jajan. Molo solau hosikola Minggu, bah toy ma tau maisi. Gigi jari mau hijabu ini nado tuiba. Semangat do iba molo ngama kuling giring-giring jam onom manogok nai. Dang jam onom manogok nai jam onom botari nai ada satu nai. Ngalas siar roha sogo hari Minggu. Adong uang jajan. Karena hari Senin sampai Jumat enggak ada uang jajan. Gadong do ilea bontot bekal lau tu ladang. Ipe ibai do tonanan nondung mula kibasen sikola. Ibai masura ipitui. Itor tuladang maho ngahubo di dahamuin na horas madetu. Asitor lau do tuju mangula. Alay songonima keadaan di baheni do molodo sian na met ni hasihola lau tu bagas coro alay lam magodang lam tatadda tu hatai doho takas lam mangulu ha porsioton ikon alani rosu ni parsaurat tu Tuhani do say malungun hita roto parsauran pajupang doho Tuhan debata napatuluhon mana parpudi huaso ni Tuhan Yesus boy paibaruhon. Jadi kuasa Yesus bisa mentransformasi siapapun dalam keadaan terpuruk bagaimanapun. Karena dia sanggup mengubahmu from nothing to be something. Dari yang tidak ada apa-apanya menjadi sesuatu yang berharga di hadapannya. Ido nabi pinatari dahon ni Yesus tu sahalak bawa na kerasukani. Sebelumnya ninna didok dia berteriak-teriak tiada malu di pekuburan tempat tinggalnya, lalu dia maaf tidak menggunakan pakaian, salang-salang manadang may laibana,
dungi dang waras ibana. Alai dong roh Yesus pajupang dohot iban. Dia ditransform, dipai baru dong oluna, didok ngagabe marabi tibana. Marabi do si bawa naung maluas yan kerasukan setani, dungi didok dia duduk dekat kaki Yesus. Huddul ibana, jonok tupat ni Tuhan Yesus, lapatan na itor di bana posisi ni sahalak murid yang sedang mendengarkan sang guru mengajar. Dukun ni didok do muse, dia sudah menjadi waras. Dia mengabarkan perbuatan Yesus. Ketika dia duduk dekat kaki Yesus, jadi dari berkeliaran di pekuburan, sekarang dia bisa duduk dekat kaki Yesus, mendengarkan pengajaran dari Tuhan Yesus Kristus. Lalu dari telanjang, tidak tahu malu, dia ditransform menjadi dia berpakaian. Lalu dia tahu malu, tahu adab, tahu sopan santun. Dari tidak waras, jiwanya, psikisnya tertekan, disebut dia menjadi waras. Lalu dari hidup di dalam keterpencilan, di outreach tadi, di akahalongonan, di paubade batai bana, laho mamaritahon pabahenan ni Tuhan Yesus Kristus. Dung songoni dipangido ibana do, asadoho ibana tu Tuhan Yesus, alai ditulak Tuhan Yesus. Hata ni Tuhan Yesus tu ibana, didok di ayat 30 siai nakaningan, muli maho tu jabum, pajojor ma saluhut nabi nahen ni debata tuho. Pulanglah ke rumahmu. Didok Tuhan Yesus Kristus nang tuhita di bagasa tikyon. Disude akatada nang tajalo siya tuhatay. Disude pabahenan ni Kristus di tonga-tonga ni ngulumi. Didok mula ma baritaho ma akka naung jinalom. Molo dapo pasu-pasu ho di tonga-tonga ni ngulum baritaho ni todongam. Molo di pamalum Tuhani ho siya parsahitommu baritaho ni todongam. Molo dapo parutungak ko siya nakana ni ulam baritaho ni todongam. Asa itong margugoyhon nasida manada pabahenan ni debata naong paibaruhon ngoluna naong madongani ibana. Akhirnya datanglah pada Yesus, percayai kuasanya, kemahakuasaannya. Tuhan sanggup mengubah hidupmu. Amin. Martang yang mahita. Puji-pujian dohot hamoleation di pasahat rohanami to adopam wali Tuhan. Dinau kutangi hok kami hatam nagabe hanguluan nami di bagasan minggu sadarion. Tutu wali Tuhan di portibion tagamon ragam do boluson nami akahamaulon. Lumubi maalani panosak ni akatod dini hamajun ni jamanon do akatod dina hodar nabui merasuki ngulu nami ganup marsada-sada. Alai marhite hatam na kutangi hok kami diajari hodo asatu ho hami maporus. Aitu do gogom do huasom laho manaluhon nasana jahat. Manaluhon tod dina hodar. Manaluhon tod dini zamanon na manusai ngulu nami. Atong ale Tuhan debata. Sai totong ma ajari hami makaporsiai. Ayanggo huasomi ale Tuhan tukdo na palua hok kami. Huasomi do tong na pay baru hok kami. Wasomido nama baik kami boy sahat tu inganan na sundenggan na hinalomohon ni roham. Atong Tuhan debata, say oloy ma pangiduan nami, say palua hami osudesian gom-goman ni sibulis, dohotod dini zaman na manusai roha doho pikiran nami. Ramoti mahami gandup marsada-sada marhiti todim tod di porbadia. Asa anggiat boy tutu hatus dihami panadayon ni dohot pakaporsion nami marado poko di tonga-tonga ni ngulu nami. Tuhan debata ho di ho kami masudi ruas ni huriamon. Di sudi gulmi ni ngulu ni nasida Tuhan saya homa na mga rajay do na manguluhon nasida. Pada usia ragamnya kapar maraan dohot hasusaan. Asa manang tu dia pinasida mangalak katotong mahon na mangiring-iring nasida. Saya sima roham pasu-pasu na niulan ni tangan ni ruasmon asa dapotan rezeki nasida silopit sian akka na niulana. Nabuhi pakyon na sida Tuhan persaulihonon na pasikopon na kanarikot bohal ni pardagingon ng partodion di ganub bagas ni nasida. Atong joluan ni malaka nami asa totong ali Tuhan huingot tami hatam di sude laka nami
jalahu ulahu kami di sudi gulmi ningolu nami. Tuhan de bataho di kami do kadongan nami na di bagasan hagaleo do parsahiton. Saya surduk ko tangamu nalabohi tu papatang ni nasida asang ya tanggal akka panahitisian pamatangna. Boy mu hami pajupang marsaur itong-atongan ni huriam nang diaka sektor-sektor. Atong Tuhan de batasa di ngomang ulu namion. Urasi madosa nami saluhuna salam talup hami gabi habauran ni pasu-pasum. Holan marhite gua anakmu Yesus Kristus tangihon ma tangiang namion. Amin. Maredehi talaus tapasaha ama pilihan na paduahon dohot amplop resort.
nyakom mapeliata martang yang mahita. Ale debata amanami na di Banua Gijang, hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na denggan, dohot na saulibasa na mauliutus. Hupasahat tami masya na nilehon mito hami pelian nami tuho, say jalo may gabi uap na husus di jolom, pasu-pasu may jala ramoti, asa huparasya kami pelianon, pati bulhon harajon mu di tonga-tonga ni huriam, dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim, asalam mutadahami godang ni selehol-lehol mito hami, asalam girgir hami madok mauliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alia manami na di Banua Gijang, say pinarbadia maguarmu, say Roma harajaonmu, say saut malomani roham di Banua Tongaon, songon na di Banua Gijang, lehon matuhami sadarion hangoluan siapari, say sama dosa nami songon panesanami, di dosa nidongan namar dosa tuhami, unang hami togihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatamaho, di sodakon Tuhan debatama bohina tuho jala asima rohana midaho, di dopakon Tuhan debatama bohina tuho jala di pasaorhon ma damena tutondim.